Hello there. Donc, cette semaine, je n'avais absolument aucune idée de quoi faire. Donc, j'ai pris les questions que vous m'avez posées avant et je les ai toutes mises dans une vidéo. Yeah, du travail de pro. Et si vous voulez le savoir, bah, je ne porterai que cela pendant toutes les vidéos. Est-ce que je porterai autre chose ? Oui, quand il y aura une couleur plus sombre que mon âme. Oui, bien sûr. Donc, j'ai réuni vos questions et d'autres questions que j'ai trouvées sur le net que je trouvais pas mal. Et je vais essayer de répondre à toutes ces questions de la façon la plus Adrien possible. Oui, certaines questions sont en anglais, mais je vais les traduire pour vous. Un petit nom que te donnent tes amis. Je n'ai pas d'amis. J'ai eu certains petits noms, mais je pense que c'est un peu trop privé pour les partager avec vous. Ok, alors un seul, Adrien. Oui, avec deux I. Ça ne change absolument rien, mais j'aime bien. Se Gran Patron. Lakaz ou kriy mwa Gran Mari, me andeor ou kriy mwa Gran Patron, parski ou kone kisannla ki patron. Kifer ou pena kamarad ? Tout dabor, ou, parski mo deteste tou dimoun lor sa later la. Parski mwa enn patron, enn patron pa bizin kamarad. Sof kan ena lager, parski ase ar mwa. Une habitude bizarre. J'ai ce réflexe de me passer la main dans les cheveux. Si vous regardez mes vidéos depuis un moment, bah, vous l'aurez remarqué vous aussi. Mais actuellement, là, c'est compliqué. Je me sens un peu con quand ça arrive parce que vous avez un peu vu la tête. Et généralement, quand je le fais, bah, je le fais sans m'en rendre compte. Merde. Abitid bizar, pena bizar ar mwa. Tou seki mo fer, se bann zafer ki enn patron fer. E mo osi kontan tap zot. Ah ouais, non, non, pena. Ki rezon ou inn kit ou premie kopinn ? Rezon la, se mo pa ankor konn mo premie kopinn. Haha, mari komik. An fet, ba, mo ti ena enn rezon valab, mo ti fini plin ar li. Je ne suis pas parfait, mais sérieusement, c'est mal de faire ça. E mo pa krwar li pe gete la, vi ki li ena telman bann bon souvenir de moi. Mais je reconnais que c'était mal. Mo'nn kit li parski bitch don't kill my vibe, bitch don't kill my vibe. Des phobies bizarres. Je n'ai peur de rien. Difficile à croire, mais non, je n'ai pas peur. Mwa, ba, bann gay, bann omosexiel, bann tapet. To kapav gagn bann problem parski to'nn dir sa la. Ah ouais, non, non, pena. Ki lanbision to ena pou le fitir ? Bah, aussi bizarre que cela puisse paraître, je n'ai pas envie de devenir comique professionnel. Et je ne vais pas pour autant vous parler de mes ambitions car c'est personnel. Et on ne se connaît pas assez pour parler de cela. On n'est même pas amis sur Facebook. Fer pous pli gran pie mas dan lemond, koumsa dimoun kapav dir mwa patron Empire Mass Building. Mais si vous voulez le savoir, bah, j'aimerais bien devenir le fauteuil de Selena Gomez. Ouais, mo konpran twa, to ena rezon. Les chansons que tu aimes en secret. J'assume totalement mes goûts musicaux, donc mwa pena, zot kone, mo kone bann bon sante, zot kone, bobole, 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 gyal you a party animal. You know you love me. Oops. I know you care. To pou legalizasion kanabis ou kont ? Legalizasion ? Non, ouais, pa bon sa. Juste pour dire, bah, je ne consomme pas et il faudrait vraiment être stupide pour aller dire sur YouTube que tu fumes. Ouais, ta fode kouyon mem sa. Fer pous pli gran pie mas dan lemond, koumsa dimoun. Mais est-ce que je suis pour ? Bof, pas vraiment. An fet, bann argiman pou ki bann dimoun pe rakonte la, ba, zot inpe bet. Pa parski li vinn legal ki dimoun pou aret al aste sintetik. Enn ta zafer legal e pourtan dimoun kontign rode mem seki pir. Pena nanye pli kouyon ki bann imin. Quant à moi, mon corps est sain. Sauf pour la graisse. Beaucoup, beaucoup de graisse. Wi, mo kontan manze lerla. E peu importe si zot anmerde ou zot pa dakor avek seki mo pe dir la, parski se mo lopinion e mo fason de viv. Des tics nerveux. Donc, je dis souvent que, à moins d'être avec une personne que j'aime beaucoup, bah, je ne parle presque pas. Mais même quand je suis avec une personne que j'aime beaucoup, bah, si j'entends ou je vois un truc qui me rend mal à l'aise ou nerveux, bah, je perds complètement la parole et je peux arrêter de parler pendant toute une journée. Sans déconner. Mwa, kan mo nerve, mo kontan tap zot. Ah, non, jamais nerveux. De quel côté du lit dors-tu ? En fait, j'ai un très grand lit, mais je dors toujours à droite. Quand à gauche, il y a le mur et je ne suis pas assez excité pour me chauffer avec le mur. Mo pa dormi mem, telman toule aswar ena enn nouvo gal dan mo li. Tu aimerais ça ? Oui. Des capacités physiques bizarres. Regardez attentivement. Voilà là. Quelque chose qui me différencie des autres. Regardez attentivement. Wouh ! D'où viennent les bébés ? To'nn deza manz enn siziem boulet dan enn bol sink. Ce sera tout pour aujourd'hui. Peut-être que vous aurez aimé m'entendre parler de moi pour une fois. Lol, to fer sa toultan. Et voilà, c'était une petite vidéo pour que vous puissiez me connaître. Et si vous en voulez plus, bah, Ankor, donn mwa ankor. Laissez vos propres questions dans les commentaires ou sur Facebook. Et un de ces quatre, bah, je ferai une vidéo de ce genre. Ce sera tout pour moi, merci d'avoir regardé, à la prochaine.